Hello everyone, good morning. Non abang ke di, netum ke Mensupi kachulikji pu jo. Mensupi arong la ik tha. Ho, pan ho ko, masi karlu po mala, tali arlu ma arlu le ma chali. Duita bar lo neli sari si ke join po anke karlu ba. Aphrang ke da-an vera, pini hedi arong he. Dak pen lo kapathe pon, pathe pon ron lo anke non abang ke jo hop pan he. Hala the the nak si chulikji pu ho. Anke unji ne un ini. Labang na choklo yo. Un-e ong te. Ke ho dak do hedi, ha labang kali tho kilik ne ke. Kilik ne abang ke labang do yo. Unji ne un-e ana joni tik. Oh, lata chiphui bo, masi chiphui ma hala ke. Arlu unji ta. Lata lik pen oi la. Hala bang ne lik pon te. Laso Thongkram arni si dak Jituka arong hedi arong thilo ma ephar. La-an bang chorpet lo. La-an chingjok bomlo jo. Mehendi arong. Thekthe ma. Oh, lata chiphui bo, masi chiphui ma hala ke. Arlu unji ta. Lata lik pen oi la. Hala. Ingphun solap solap lahai ke. Nangtha. Hem long do pusi hedi, lasi tunpo pulo yo. Oh, close chili yo. Choma. Amen supi ta kethe so kali jo, hala nelitum vokak kapangring adim alongsi, di vokak aroi alongsi kludam kethe so le, lake aning karong onglo, dali nambang hedi. Theta thepik an nelitum la san thom kecho laso dali hedi. Anke la normal a pini mensupi abang la thek jo. Anke labang thu ke kethe thudelang ma hedi. La iri pen ta hedi, pini pangpram un-e an lo la-an kethe. Neli pak thek ta sose kethe hedi. Thepik an. Da photo along ke jiso nang nalo ke theklong hedi. Bonta thepik an lo laso mensupi ha. Lapen hedi ako the helang ne pini mane mensupi hedi ingduk vok lang. Mensupi ta kethe, lapen hedi the helang ne pini amu ta ingduk vok lang hedi, ingtang thepin lang asap ta, bonta likpet lo, mane arong ta kethumpo pu jal hedi, dingpik an lo mati arong hedi. Amatsi la ethe vet kethe ta, baki athe an baki la-an the vang ave he, amu theklong lo mati di, hala aso hoi he. Hala ta isivet arong longpo lo, seta labang abisi lo kethe hedi. Lasi non abang ke lasi choselam ponpo pulo. To tangte kardom.